Бах. Япыр-ай. Жай ма, жақа? Шіркін. Осындайда жылқы жолға деген ауа. Қайсы? Ана көкпенің қасында ғой. Көрдім. Не бопты? Сұлуынай, Құдайдың құдіретін ай. Мына қыл құйрықтың орнына адам сұраса қияр едім. Орнына мен тастап кетпексің бе сонда? Ай, жануар. Теке мұрын, салп берін, ұзын түсті, қабырғалы, жотағалы болса күшті. Абай айтатын жануар осы ғой. Қараш, бітімді, тірсекті, қабақты, көзді. Ала көз екен өзі. Атын ала көз ғой. Бұны сонда не істейсің? Бәйгеге қосасың ба? Бәйге көк бар. Қыз қуар де. Қасқыр алам бұнмен. Көрде тұр, қашсаң жеткізбейтін, құссаң құтқармайтын нағыз тұлпар болады. Сонда да қымбат алып қойдың. Екі құлынды берегенің төрт жылқы қой. Ай, жануар. Алла көзі.